Ministru kontinua halo diskusaun kona-ba problema normaliza presu foos iha merkadu. Xefe Governu Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira, loron 28 fulan Setembru tinan 2023. Xanana hateten, halo rezolusaun atu kontrola kontinuidade foos, no tenke fa'an foos ne'ebé iha kualidade di'ak, tanba Estadu sei fó subsídiu ba kompañia importadór sira. Ami diskute, kontinuasaun diskusaun kona-ba problema hetan presu foos, ne'ebé komu foos kualidade barak, balun naran fali boi, balun naran fali produsaun, balun naran fali press, ne'ebé, mas sei hasai rezolusaun. Antes aprova karik, ita bele dehan katak em princípio aprova, mas agora ne'e buka atu kontrola maka kuantidade. Tanba buat ne'e importante, varejista sira, ita bolu dehan, bolu sá, ita fa'an, bolu sá. Imi la hatene. Ita dehan retalhista. Fahe foos ne'e, fahe foos ne'ebá. Ida-ne'e mak tenke kontrola didi'ak tanba Estadu atu selu ida uluk ne'e hanesan ne'e, nia liu ne'e, Estadu fó subsídiu ida. Ne'e hanesan. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.